Sahipsiz giriş. Merkezde bir Spy var. Merkezde bir Spy var. Çantayı koruyorum. Çantayı korumamız gerek. Hey, bir yardım et sen. Tamam ben hallederim. Sen bir. Hey, hala burada. İyi o zaman. Baylar. Görüyorum ki çanta güvende. Evet güvende. Pekala. Aranızda buraya gelirken bir Spy öldürdüğünüz oldu mu? Olmadı mı? O halde hala bir sorun var. Oh, bıçaklanmış. Vay. Bayağı büyükmüş. Ben bunlardan bir sürü öldürdüm. Arkadan patlayan sessiz şerefsizler. İşte senin gibi. Alınma lütfen. Eğer gerçekten öldürebilirsen seni temirim anam benim gibi değil. Ve hiçbiri bu benden sızmış olan Spy gibi de değil. Ne yani, murdur on ship mi yaptın? Hayır. O olsa anan olurdu. Ne? Nasıl? Bekle. Ya ve şimdi de bizi öldürmeye geliyor. Yani Kur'an'ı iyi ver çocuk. Yoksa annenin başrol olduğu porno filmi bugün başına gelen en kötü ikinci şey olacak. Oh, bir baksana. Ver şunu. Görünün ki bu Spy savunma hattımızı açmış. Ortaklarımıza ne yaptığını görüyorsunuz. Ve daha da kötüsü, bu kişi içimizden biri olabilir. Hatta bu odada bir olabilir. Belki sen, belki de ben. Hatta belki de... Ananı satayım. Ne? Çok belliydi. O bir Red Spy'dı. İzle şimdi, her an kırmızıya dönebilir. Her an olabilir. Bak, gördün mü? Kırmızı. Yok, kalmış yok. Yani hala sorun var. Evet, büyük bir sorun. Peki, kim Red Spy'ı bulmaya hazır? Tam arkandayım. Ah, benim küçük karnabaharım.